Tar éis briseadh croí a fhulaingt, bhí bua iontach ag Aontroim ar Cheatharlach an tseachtain seo caite. Gan ach 2 chluiche fágtha, bhí gá acu le bua amháin eile lena dtodhchaí i Roinn 1B don bhliain seo chugainn a dheimhniú. An éireodh leo Áth Cliath a chloí? Tar éis coimhlint den scoth, chríochnaigh a gcluiche in aghaidh Loch Garman an tseachtain seo caite ar comhscór. Mar sin, bhí géarghá acu le bua lena mbrionglóidí ardú céime a choimeád beo. Mac Dara Mac Donncha atá i mbun tráchtaireachta. Leanann Donal Nugent sa gcúl do Aontroim agus is cosantóirí aitheanta iad Paddy Burke agus Gerard Walsh. Tá neart taithí ag Ryan McCameron i lár na páirce. Tá athrú amháin sa líne lántosach le Scott Walsh ag teacht isteach in áit Eoin O'Neill agus tá neart taithí agus cumas in Cillian Molloy agus Rory Donnelly. Tá's ag Bleá Cliath go gcaithfidh siad buachaint anseo má theastaíonn uathu an t-ardú céime a bhaint amach. Tá go leor taithí sa bhfoireann seo, ó Paddy Smith sa líne lánchúil suas go fada le John Hetherton. Tagann James Madden isteach sna tosaithe in áit Ronan Hayes. Gearrtha amach mar sin agus bhuel, bheadh Bleá Cliath mar rogha na n-údar anseo. Gearradh isteach anois, bhfuil siad ag smaoineamh ar chúl nó beidh siad sásta le cúilín, ceann sin faighte ag Fergal Whitely. Dara scór acu. Poc sleasa buailte íseal. Faighte arís agus an ceann seo buailte ag Fergal Whitely agus bhfuil sé sin beagáinín ró-éasca. Dara ceann aigesan, cúigiú ceann ag Bleá Cliath. Go leor céimeanna glactha ansin is é sin le cloisteáil ón taobhlíne ach tá an imirt ag leanacht ar aghaidh. Agus deis ag Bleá Cliath anseo. Agus é sin buailte ag James Madden, buailte go deas aige. Bearna mór eatarthu anseo i ndáiríre. Is cluiche amháin a bheas fágtha ag Aontroim ina dhiaidh seo, cluiche in aghaidh a gcomharsan, Contae an Dúin. Aontroim buailte isteach. Agus í buailte agus í curtha thar an trasnán ag James Madden. Aontroim ag iarraidh a theacht anseo anois agus cúpla scór ag teastáil go dóite uathu i ndáiríre. Liathróid ard sin titim i mbéal an chúil. Titeann sí agus á, cúl! Faighte ag Rory Donaghy. Sin a chéad scór ón imirt ag Aontroim. Agus é tagtha ag am an-chinniúnach agus tábhachtach dóibh anseo. Smeachadh beag fad na talún. Anois, an poc amach mbeidh Aontroim in ann tógáil ar an gcúl sin, mar a tharlaíonn go minic. Liathróid ard ag titim. Sí sin faighte ag Keelan Molloy, tá sí buailte thar a ghualainn agus níos tábhachtaí, thar an trasnán. Bearna laghdaithe go 5. Seilbh arís ag Bleá Cliath an ceann sin glanta isteach ag Conor Donoghue. Isteach ar an taobh. Dara Purcell isteach trasna anseo. Dara, b'fhéidir go raibh mise ag dul amú níos luaithe nó d'aimnigh Dara Purcell an t-am sin an tríú scór aigesan. Niall Ó Ceallacháin ag coinneáil súil ghéar ar chúrsaí. Aontroim ag teacht. Ceann sin briste síos. Rás atá ann idir imreoirí ansin. Sin faighte ag Keelan Molloy, Keelan Molloy, uillinn fíorghéar ag Keelan Molloy. Sin scór den scoth ag Keelan Molloy, ceann de na scóranna is fearr a chonaic muid inniu. Seilbh ar ais ag Bleá Cliath arís. Cian O'Sullivan, an All-Star agus Cian O'Sullivan ag léiriú cén fáth go bhfuil gradam All-Star bronnta air. Scór deas ón gcliathán. Deacair bóthar ar ais a fheiceáil d'Aontroim anseo i ndáiríre mar bhain siad lear maith cúl. Seo seans anois ag James McNaughton, tá sí buailte ag James thar an trasnán. Liathróid íseal titim ansin. Comhroinnt go dtí Chris Crummey, Chris Crummey ag dul ar an ionsaí, Chris Crummey smaoineamh ar chúl! Chris Crummey á bá agus ndáiríre sin sin. Tagtha aníos ón líne leathchúil agus críoch álainn. Seilbh álainn anois agus tá an tseilbh faighte ar ais ag Aontroim. Conor Johnston, Conor Johnston amuigh ar an taobhlíne, í buailte go deas ag Conor Johnston. Pas amach. Chuir sé i bhfear lár páirce. Tá deis anois ag Bleá Cliath an liathróid seo a chur thart ó dhuine go duine. Faighte Cian O'Sullivan anseo anois. Cian O'Sullivan. Siar go Conor Burke. Osclaíonn Conor na guaillí. Ceann mór fada ag Conor Burke agus ceann cruinn ag Conor Burke. Scór deas. Aontroim ag teacht leis arís. Gortú deas ag Ryan McCambridge. Pas curtha trasna aige. Buailte trasna ar an taobh. Faighte arís ag Rory Donaghy. Donaghy ag gearradh amach. Smaoineamh ar chúl. Ná beidh sé sásta le cúilín. Ní leor é. Ag dul amach ar an taobh. Cinnte go ag Conor Donoghue. Cian O'Sullivan faighte aige ar dara iarracht. Cian ag tarraingt amach. Agus Cian á bualadh go deas réidh. Yeah, deas réidh thar an trasnán. Tríú cúilín ag Cian inniu. An fheadóg dheireanach séidte agus é buaite go réidh ag Bleá Cliath anseo. 15 cúilín le spáráil acu. An rud is tábhachtaí ná gur oibríomar go crua ó thús go deireadh agus go raibh gach duine ag obair le chéile mar fhoireann agus sin an rud is tábhachtaí ag deireadh an lae agus bhí an bua faighte againn dá bhrí sin. All we can do is, I suppose, make sure week on week that we're bringing as much as we can and a part of that was to make sure we win there today and we've done that so uh, that's another one down and we focus on next week.